Icyo twamaze kubona, murabona ko aha duhagaze ni mu kinogo rusange by'ukuri, ko twamaze kubona imitwe n'ibindi bisigarira, kandi turabona yuko bibandanya muri kino kinogo cose. Hanyuma ico twaje kuraba rero no kumenyesha umugwi n'igihugu n'amakuru ko aha hantu hatawe abantu mu buryo bw'ikinogo rusange. Muri ino minsi twariko turakora ibikorwa by'iterambere. Aha muri kino kibanza twariko turataba inzu yozo kubakwamo y'amanama, ariko rero turiko turakorana n'abakozi bo ngaha, urabona ko bariko barazura kugira ikibanza kiboneke neza. Mugabo mu nyuma tuca dusanga by'ukuri hahambwemo by'agashinyaguro abantu benshi cyane. Mu bisanzwe ibi byose byabaye mu 88, igihe cya Ntega Marangara, aho ku mitumba myinshi no ngaha harimo hahambwa abantu benshi cyane mu binogo. Ariko rero twebwe dukora iki gikorwa ntitwari tuzi yuko hahambwa benshi, nuko twagiye kubimenya mu nyuma. Twe twateguye integuro yo kubaka inyubakwa, mugabo dusanga mu nyuma abenegihugu baratweretse ati: "Nyabona, nyabona, ngaha murakora buke buke kuko harahambwa abantu benshi cyane." Nicyo gituma ubona twabyutse. Nk'uko mubizi, Ntega Marangara mu bisanzwe abapfuye benshi cyane n'Abahutu. Aha rero ngahaye hiciwe Abahutu, kuko bya Ntega Marangara byo byaheze. Aba rero n'abagiye baricwa ngaha baje nk'aba batogwa bari kuri ubu busanzwe cyangwa bagatogwa mu mihana, bagaca baza kubicira ngaha. Rero ni inkuru twatohoje mu nyuma turiko turabwirwa n'aba bantu bose abari ngaha, cyane cyane tubajije abakuze, kuko murabona yuko hakirimwo harimwo abari bato badashobora gutanga inkuru neza. Bishwe, je nibaza ko ari intwaro mbi y'ico gihe, kuko babegeraniriza ngaha bazi yuko ari ukuza kwitaba umukuru aguhamagaye, wategereza kumwitaba agushikanye ngaha, wumva ko ari kubica. Rero nibaza ni intwaro mbi yabishe. Murabizi bya Ntega Marangara, yishwe n'abasirikare, cyane cyane n'abafonctionnaires bari incabwenge, mugabo bavuga bati: "Ntitwaje kubateza imbere, Marangara no kwica." Mbere yuko tuva ngaha turagerageza kubaza ba mbere bakeya kugira tumanuke Bujumbura dufise inkuru y'iki kinogo, igihe caterewemwo aba bantu, uburyo cabonetse n'ibihe. Hanyuma nitwashika rero i Bujumbura haba inama y'umugwi kugira ngo bategure mu gutegure kuza gutunganya iki kinogo kugira dushobore kuzoha uburenganzira iyi nyubako, kubera ari iby'iterambere, ibone kubandanya. Icyo nokongera ko nuko uyu munsi, kubera tubibonye nuko amategeko abidusaba, duca dusubira kubivuga kandi duca dusaba nyine abo bariko barakora bihangane. Twibaza ko ku munsi wa mbere bazorara baronse inkuru y'imvaho ingene bizokurikira mu buryo bw'uburongozi.